ТӀаккха القرآن تدبر وعمل. Къуръан, оцу Къуръан чохь долчунца ойла яр а, иштта цунца Ӏамал яр дуьйцуш дара вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, цул тӀаьхьа Бакъарат сурат чуьра 94-чу аятехьа: «وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون». АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху ша шуьгара, хӀай бану Исраил, чӀагӀо ийцира: «لا تسفكون دماءكم», шайн цӀиш ма Ӏенаделаш аьлла. Шайн цӀиш ма Ӏенаде, «ولا تخرجون أنفسكم من دياركم», шаьш вовшех хӀусамаш чуьра ара а ма даха аьлла. ТӀаккха: «ثم أقررتم وأنتم تشهدون». Цул тӀаьхьа аша мукъарло дира. Мукъарло дира АллахӀа шуьгара хьаэцна йолу чӀагӀонна тӀехьа, шу тешалла дина а долуш, шу теш хӀоьттина а долуш. ХӀара аят а лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала гойту вайна, тӀаккха Ӏеламнаха цхьаболчара ма-аллара, Делан Элчан заман чохь хилла долу и жуьгтийн ши тайпа, церах уьш вовшах девне хилла-кх даиман. Цара хӀун дора? Шайн вовшах цхьа дов даьллачу хенахь вовшах байа а бойура цара, вовшах хӀаллакбора цара, тӀаккха цхьаберш шайн хӀусамаш чуьра ара а бохура цара. Шаьш цхьана дин тӀехь боллушехь а, шаьш цхьана хӀуманна тӀехь боллушехь делахь, шайн дуьненан хӀума бахьана долуш дуй, дуьненан хӀума бахьана долуш. Амма цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم». Делахь а шу цул тӀаьхьа, хӀай шайгара АллахӀа чӀагӀо хьаэцнарш, вовшах цӀиш Ӏенадора аша, вовшах дойура аша. «وتخرجون فريقا منكم من ديارهم». Иштта аша шайна юкъара цхьайолу тоба, цхьаболу нах а шайн хӀусамаш чуьра ара а бохура уьш, «تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان». Царна, масалан, церан мостагӀан гӀо деш, масалан, хӀокху меттехь ши тайпа ду дов даьлла, я ши къам ду дов даьлла, кхиболу, масалан, хӀокху шиннах шеца гергарло болуш болу кхоалгӀа къам эр ду-кх вай, кхоалгӀа тайпа эр ду-кх вай. ХӀокхара кхарна гӀо деш, вуьйш шайн хӀусамаш чуьра арабохура. Уьш берриге цхьана дин тӀехь боллушехь, цхьана хӀуманна тӀехь боллушехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, «بالإثم والعدوان» дара аша деш дерг, къа латарца а, мостагӀалла леладарца а. «وإن يأتوكم أسارى تفادوهم». Делахь а, шун кара, масалан, цхьа йийсар вича, вовшах цара йийсар бой, цара хӀун дора, массара а гул а лой, ахча а гулдой, и йийсар винчуьра хьаоьцура цара иза, выкупить вора цара иза. ХӀинца ой хьекъале хӀума дац-кх иза, вовшах байа а бойу цара, вовшах хӀусамаш чуьра ара а боху цара, амма юкъара цхьа йийсар вича, иза кӀелхьарваккхархьама, шаьш ахчанаш вовшах а духий, иза маьрша а воккхура цара. ТӀаккха, «وهو محرم عليكم إخراجهم», боху АллахӀа. Шуна АллахӀа дуьххьара дуьйна и нах а, аша йийсар бина болу нах, и выкупить беш болу, шуна уьш арабахар цхьана Дала хьарам дина доллушехь, хӀокху меттехь хӀара хӀума леладо аша, важнаг Ӏад дуьту аша, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض», боху цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Къуръан чохь я китаб чохь деана долчунна цхьадолчунца ийман диллина, вукхунца керсталла до аша, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха: «فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب». Оцу кепара и Ӏесалла лелош болу нах, и АллахӀана оцу кепара Ӏеса хуьлуш болу нах, церан бекхам уьш дуьненахь сийсаз хилар бен кхин бекхам бац цунна. Дуьненахь уьш сийсаз хир бу, амма эхартахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла гуттара а чӀогӀа лазаме долу Ӏазапе лоцур болуш бу уьш. «وما الله بغافل عما تعملون». Аша лелош долу хӀумангахь АллахӀ гӀопал вац шуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة». И нах, и АллахӀана Ӏеса болу нах, уьш дуьненан дахар эцнарш бу шуна, بالآخرة, эхарт дохка а доьхкина. Ай, АллахӀана Ӏеса хиларца стага шен эхарт духкуш хуьлуш ву иза. ХӀунда аьлча АллахӀана Ӏеса хилар уггар хьалха стага иза шена зуламе хилар ву иза, цо ша шена деш долу зулам ду иза. Иштта хӀокху дуьненан хӀума бахьана долуш иза АллахӀана Ӏеса хуьлуш хилча, цо деш дерг хӀун хуьлу? Эхарт дохка а доьхкина, шайна уггар оьшуш дерг дохка а доьхкина, даиман хир долуш долу, даиман цуьнан хир долу декъалалла, иза дӀа а доьхкина, дуьненан кӀеззиг долу хӀума оьцуш ву иза, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха: «فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون». Оцу нехан Ӏазап Дала я дайдийр дац хьуна, я царна гӀоьнча а хир вац хьуна, я царна цхьа а гӀо а дийр дац хьуна уьш жоьжахатин охӀла хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀокху аяташкахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وإن يأتوكم أسارى تفادوهم», бохуш дерг. ТӀаккха оцерах цхьаболу нах шуьга уьш йийсар бича аша, шун куьйг, в плен лаьтташ бохург ду-кх иза оьрсийн маттахь аьлча, цхьаберш юха йийсар бича, تفادوهم, аша церах мах ло я кӀелхьар бохура аша йийсар бинчуьра. ХӀокху аято гойту, тӀаккха пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана, цо, бусулба нахах каравахана стаг хилча а, ма-хуьллу чӀогӀа иза маьрша ваккхош вара иза даиман. ТӀаккха иза бусулба нах тахана, бусулба наха гуттар а чӀогӀа тидам бан безаш хӀума ду иза. Бусулба нехан, керстанех карахь болуш болу вежарий, йижарий, уьш маьрша баккхар тӀехь шайна ма-хуьллу къахьега безаш бу бусулба нах. ТӀаккха иштта, имам ал-Къуртубис ма-аллара, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض», боху. ТӀаккха АллахӀца ийман диллина, хӀижрат дина, джихӀад дина, шен даьхница, шайн синошца джихӀад дина хилла берш, АллахӀан некъахь, иштта «والذين آووا ونصروا», тӀаккха хьашто йолуш болу, хилла болу бусулба нах тӀе а лаьцна, иштта бусулба нахана гӀо дина, бусулба дин гӀо деш хилла белла, хилла болу бусулба нах, уьш бу хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех накъостий, вовшех гӀоьнчий. Делахь: «والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا», боху. Делахь ийман диллина, амма хӀижрат ца дина хилла берш, кхузахь буьйцуш берш, уггар хьалха Маккахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат де аьллачу хӀижрат ца деш, шайн дан аьтто болуш цигахь бисина хилла болу бусулба нах бу. ТӀаккха ийман диллина хӀижрат ца деш хилла болу нах, «فما لكم من ولايتهم من شيء». Цара царна гӀо даргахь, царна гӀо даргахь, я цара царна вовшах, гӀоьнчий ду аларна, шу хӀума дац шуна боху, хӀунда аьлча хӀокху метта бусулба нехан, бусулба нехан тобанах хьа ца кхетта уьш, бусулба нехан махка сехьа ца бевлла уьш. Оцу меттехь оцу мушрик нахана юкъахь биснера уьш Маккахь хилла дерг. ТӀаккха вайна ма-хаъара, юха цул тӀаьхьа Бадар гӀазот долчу хенахь, оцу мушрик наха, оцу Маккахь бисина хилла болу бусулба нах буй, уьш нуьцкъах арабаьхна хилла шайн царна бусулба нахана дуьхьал. Делахь цара уьш арабохучу хенахь арабаьхна бацара хьуна тӀом бан. Амма цара динарг хӀун дара, шайна тӀехьа дӀахӀиттийнера цара уьш. И бусулба нах, Маккахь бисина хилла болу бусулба нах, церан юкъахь цхьаберш, шайн дӀабаха аьтто боллушехь, шайн дӀабаха хӀижрат дан ницкъ боллушехь, дӀа ца гӀуш биснарш бара, хӀунда аьлча цу хенахь къаьстина хӀижрат дархьама, хӀоцунах даьхний, ахча дезаш хилла, некъ бовза безаш хилла, новкъахь яа хӀума езаш хилла, атта ца хилла-кх, масала, Маккара Мадинате дӀаваха 500 километр ю, тӀаккха гӀаш оцу гӀамаршкахула, йовхонехула дӀаваха, и некъ а бевзаш ца хилча, тӀаккха новкъахь яа а, мала а ца хилча, иза далуш хӀума ца хилла. Амма и аьтто болуш берш буй, цара а ца дина хӀижрат. Уьш а юха оцу мушрик наха шайн царна арабоху Бадру гӀазотангахь, арабохучу хенахь тӀом бан ара ца боху цара уьш бусулба нахана дуьхьал, шайна тӀехьа дӀахӀитта бан. «لتكثير سوادهم», оцу шаьш дуккха бу моттийтархьама. Ай бусулба нахана геннара оцу мушрик нахе дӀахьаьвсича, боккха бода бу шаьш моттийтархьама. ТӀаккха вайна ма-хаъара, и деха дийцар ду и цигахь, юха, и вовшах тӀом дӀаболабеллачу хенахь, и Ӏад дӀатухуш, схьатухуш, цхьаболу бусулбачу нахана цемцанаш кхеташ хилла, оцу мушрик наха тӀехьа арабаьхна болу. Ткъа и хьал гича пайхамар сахьабаш гӀайгӀане хилла, оцу дехьа болу вай цхьаболу бусулба вежарша, цхьаболу вай бусулба вежарий байина-кх вай аьлла. Оцу меттехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна аят доссийра боху, «الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها». Ай малайкаша шайн синош хьаэцна хилла болу оцу мушрик наха шайна тӀехьа арабаьхна хилла болу бусулба наха, цаьрга хаьттира: «فيم كنتم», хьанна юккъахь дара шу? Шу хӀокху меттехь, хӀокху мушрик нехан могӀаршкахь хӀунда ду шу, я царна тӀехьа дӀахӀиттина хӀунда ду шу аьлла хаьттинчу хенахь, ай оцу Маккара дӀа хӀунда ца гӀора шу аьлла, хӀокху мушрик нахе шайна тӀехьа хӀара хьал ца хӀоттойтуш. ТӀаккха цара элира: «كنا مستضعفين في الأرض», тхо латтана тӀехь гӀийла дара-кх аьлла. Тхо латтана тӀехь гӀийла дара, тха дӀадаха аьтту бацара аьлла. Ай царна дуьхьал довла йиш яцара тха аьлла. Делахь церан дӀабаха йиш яра церан, аьтту бара церан. ТӀаккха малайкаша элира цаьрга: «ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟» АллахӀан латта шорта дацара шуна, тӀаккха аша хӀижрат дийр долуш, шу шайн маьрша долчу дӀагӀур долуш аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا». Оцу нехан боьрза меттиг жоьжахати ю хьуна, ма вон верза меттиг ю иза боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусулба нах бу уьш, Маккахь бисина болу бусулба нах бу уьш, шайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга хӀижрат де аьллачу хенахь, и дан аьтту боллушехь, шайн даьхни бахьана долуш. Царна юкъахь Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша Ӏаббас хилла. Юха цул тӀаьхьа и мушрик наха йийсар бечу хенахь, оцу йийсар бинчарна юкъахь хилла иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шайн бусулба вуй хаьашехь, Маккахь волчу хенахь бусулба и ийман диллина вари хаьашехь, Делахь оцеран магӀаршкахь иза шена каравар бахьана долуша, Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга? «Фа амма захирука фа Ӏалайна», аьлла. Ӏаббаса ша бусулба ма ву хьуна, хаа ма хаьа ша бусулба вуй я, тӀаккха ша дӀа хӀунда ца хоьцу аьлла-кх цо цуьнга, шегара мах хӀунда боьху аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Хьан гуш тхуна, хьан гуш тхуна хьан хьал, фа амма захирука, хьан гуш долу хьал тхуна, хьо тхуна дуьхьал хилар ду, фа амма батинука фа илаллахӀ, амма хьан даг чохь дерг иза АллахӀана дика хуур ду, хьайх хаа, тӀаккха цуьнца цуьнан вешин кӀант вара моьтту цунна, иза а хилла шайшинах мах лой, шайшин синош хьаэца аьлла-кх цо, выкупить ве шаьш аьлла». ТӀаккха гой хьуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу меттехь бехказло ца елла Ӏаббасана, иза шайн аьтту болшехь цо хӀиджрат ца дар бахьана долуш. Ӏаббас хьал долуш стаг хилла иза, шен хӀусам, шен даьхни Ӏад ца дитархьама висина хилла иза цигахь. Амма цул тӀаьхьа догӀуш долу аяташкахь хьалха сийлахь волчу АллахӀ Дала боккъала гӀийла хилларш буй оцу Маккара дӀабаха аьтту боцуш хилла болу, гӀийла хилла болу бусулба наха, царна бехказло елла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «Иллал мустадӀафина фил ард», аьлла, боккъала оцу латтана тӀехь гӀийла хилларш боцурш, вукхарна жоьжахати ю хьуна аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха кху меттехь хӀокху аятангахьа, жима дахам дели вай хӀара. ХӀара Анфал сурат чохь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулба наха вовшах гӀоьнчий хила безаш берш муьлш бу, цу хенахь хилларг дуьйцучу хенахьа, юха и гӀо дар бохуш долу хӀума дуй, маца дӀадолуш ду дуьйцучу хенахьа, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бо, ийман диллина, хӀиджрат ца дина хилларша, уьш царна шу цхьа а валаят яц шуна, и царна гӀо дара вовшах гӀоьнчий хилар дац шуна боху, хьатта юхаджиру, цара хӀиджрат даллалца, ва ин истансарукум фид-дини боху, фа Ӏалайкумун наср. Делахь цара шуьга шун динехьа, шайна гӀо де аьлла шуьга гӀо дехахьа, аша царна гӀо дан деза. Масалана, керстанийн махкахь бусулба нах бу, цара хӀокху керстанах тхо хьийзош ду, тхуна гӀо дайша аьлча, бусулба махкахь болу бусулба нахига, оцу бусулба наха царна гӀо дан дезаш ду. Делахь АллахӀ боху: «Илла Ӏала къавмин байнакум ва байнахум мисакъ». Шуна оцу керстанах, масалан, шу юкъахь договор долуш долу керстанах буй, эцарна юкъахь уьш бацахь, тӀаккха гӀо дан деза, амма эцарна юкъахь уьш балахьа, шуна юкъахь и договор хилар бахьана долуш, и доха а деш, царна гӀо дан йиш яц шу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча уьш шайн лаамца цигахь бисина болу дела. ТӀаккха хӀокху аятангахьа Ӏеламнаха хӀун боху? Имамул Къуртубис шайн тафсирангахь хьадалдо. ХӀокху аято гойту Ибнул Ӏараби бохуша, муфассир волуш воккха Ӏелам стаг хилла. Цо, Ибнул Ӏарабис аьлла-кх, бусулба нахана тӀехьа, нагахь санна бусулба нах йийсар бина хуьлий керстанех, в плену бу-кх уьш, масалан, даже если у вас есть договор с какой-то страной, масалан, цхьана махкаца договор ду хьан, но ахьа и договор долуш долу махкаца оцу махкахь бусулба нах йийсар бина бу-кх, в плену бу-кх цигахь. Оцу меттехьа, хьан и договор дара аьлла ца Ӏаша, шайн ницкъ кхочу барамехьа аша йийсар бина болу нах маьрша баха беза аьлла цо. Нагахь санна бусулбанеха ницкъ балахьа, цара шайн ницкъ вовшах а тоьхна, шайн эскарш дӀа а дахийтина маьрша баха беза уьш, нагахь санна шайн эскаршца маьрша баха церан аьтту бацахьа, байтул-мал, бусулбанех байтул-мал елахь, эцчуьра ша йолу капек дӀаелла а выкупить бан беза уьш аьлла. И дан а шу йиш яцахьа, хӀора бусулба стагана тӀехь важиб ду аьлла цо, шайгахь йолуш йолу тӀаьххьара капек дӀаелла а бусулба наха йийсар бина болу уьш маьрша бахар аьлла. ТӀаккха кху меттехь цул тӀаьхьа имамул Къуртубис боху, хӀокхо гойту хьуна боху вайна, тахана а бусулба нахана тӀехь важиб хилар, хӀора бусулба стагана тӀехь важиб хилара, шайн чубоьхкина болу бусулба вежарий, бусулба йижарий йийсар бина болу, уьш маьрша бахаргахьа, шайн ницкъ кхочу барамехьа къахьега дезаш хилар цара. То есть тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла тахана вайна ма-хаъара, вай бусулба вежарий, вай бусулба йижарий, хӀара дуьне даьккхина массо а меттехьа чубоьхкина бу, лагершкахь бу, тӀаккха набахтанаш чохь бу, иза цхьа шеко йоцуша дукхах болу бусулба нах гӀийла хилар бен кхин хӀума дац иза. Амма хӀорана вайна хаа деза, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хоттур дуй, ахь хӀун дира аьлла, хьайн бусулба ваша оцу йийсар винчуьра маьрша ваккхархьама. Къаьстина ахь хӀун дира хьайн бусулба йиша маьрша яккхархьама. ХӀунда аьлча бусулба йиша, иза-м вай сий ду иза, бусулба стаг сий ду иза, вай лардан дезаш долу. Бусулба ваша-м иза халонаш хилчий, тӀаккха гаттонаш хилчий, мацалла хилчий, цхьана агӀор чекхвало. Амма бусулба йижарий уьш гӀийла бу, уьш вай сий ду, цундела хӀора бусулба стагана тӀехь важиб ду, шайн ницкъ кхочу барамехь цара царна гӀо дар, цара уьш оцу йийсар бинчуьра маьрша баккха хьовсар. ТӀаккха цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Ай, и бану Исраил церан хьал дийцинчу хенахь цхьадерг цара Дала бохуш дерг къобал дина, важа дерг къобал ца дина цара, тӀаккха вовшах байар, масалан, чуьра арабахар, иза къобал ца дира цара шаьш АллахӀига, АллахӀа царна йина чӀагӀо йолушехь, амма вовшах цхьаъ йийсар вича, иза маьрша ваккхархьама, вовшах ахчанаш вовшах тухура цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Оцу жайнах цхьадолчунца ийман диллина, вукхунца керсталла до аша боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀокху аято гойту Ӏамал юй, Ӏамал, уггар хьалха хӀокху аято гойтуш дерг хӀун ду? Ӏамал, иза ийманана дакъаха доккха дакъа хилар. Ай Ӏамал йоцуш волу стага, цуьнан ийман кхочуш хуьлуш дац. Имаму ШафиӀийса, тӀаккха пайхамар сахьабаша иджмаӀ яра аьлла, ийман хӀун ду дуьйцучу аьлла-кх цо: «Ал-ийману къавлун ва Ӏамалун ва нийя». Иза хӀун ду? Ахьа дош алар, ла илаха иллаллах алар, ахьа аьлла долу дашца хьо и хьайн дагца иза къобалдеш хилар, хьо, то есть ийман хьайн даг чохь ахьа иза къобалдеш хилар, ахьа олуш долу дош, ла илаха иллаллах бохуш дерг. Иштта ахьа Ӏамал яр. И кхо хӀума хила дезаш ду аьлла цо ийман стагигахь хилархьама. Нагахь санна церах цхьаъ дӀадолий, цунна пайда бийр бац хьуна цунна иймано аьлла. Стаг нагахь санна цо ла илаха иллаллах аьлла, дагца къобалдина цо, Ӏамал еш вац-кх иза, цхьа а Ӏамал еш вац-кх иза, масалан, тахана хийла нах хӀокху, со бусулба ву, сан дог цӀена ду бохуш, шайн цкъа сужуд дина ца хуьлу иза. Иза бакъ дац, иза и цуьнан дог цӀена дац, и цуьнан дог цӀена далахьара, цуьнан даг чохь ийман далахьара, оцу цуьнан даг чохь долу иймано цуьнга Ӏамал йойтур яра шайн Далла, ша кхоьллина волчу шайн Далла. Цундела, иза уггар хьалха хӀокху аято гойтуш дерг ийманаха Ӏамал хилар гойту цо. Иштта Ӏеламнаха хьахдо, хӀара аят «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض» бохуш дерг, шайх Ӏабдуллах Джибринса, цуьнан, «الإسلام دين كامل» олуш цхьа рисалат ду, цхьа жима жайна ду, ислама, кхачам болуш дин ду аьлла. Оцу тӀехь цо, ислама массо а агӀора ша долу хӀума чулацам хилар дуьйцуш хьахдо цо. Экономикаца дерг хуьлийла иза, тӀаккха динехь долу белхаш хуьлийла иза, дуьненан белхаш хуьлийла иза, ша долу хӀума ислам динехь Дала вайна билгал дина хилар дуьйцу цо. Оцу юкъахь хьахдо цо, «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض» бохуш долу аятангахь Ӏабдуллах Джибринс, тӀаккха шайх Джибринс боху, ша, хӀинцачул а цхьа 50 шо хьалха ду-кх иза. Цу хенахь ша, СаӀудехь цига цхьана маьждигехьа, Маккара цхьана, я Риядехь дара, цхьана маьждигехьа тафсир хьоьхуш вара ша, баха цо. И хьоьхуш волчу хенахьа хӀокху аятана тафсир ца деш тӀехдалийтара ша боху. «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض» бохуш дерг. Оцу китабах цхьадолчунца ийман дуьллу аша, вукхунца керстал до аша бохуш дерг. ТӀаккха оцу маьждиг чохь чу веана, шайх Ӏабдуррахьман ад-Давсари бохуш цхьа Ӏеламстаг хилла-кх. Цуьнан шен яздина тафсир ду цуьнан, дӀадолийна ду цуьнан и тафсира, иштта суна схьахетарехь бархӀ исс том ю уьш, делахь а, Аъраф сура тӀе кхаччалц бен чекхдала дац цунна иза. Иза кхелхина иза, воцуш ву иза хӀинца. Делахь а и шайх Ӏабдуррахьман ад-Давсари цу заман чохь дуьйна, цу Ӏарбойн махкашкахь хилла болу паччахьой буй, хӀокху аятана кӀел бохуш хилар хьахийна цо. Цо цуьнга юха ша ламаз дина ваьлча, тӀе а веана бехк баьккхира боху шега. И аятана тафсир хӀунда ца дира ахь нахана аьлла. «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض» бохуш. Китабах цхьадолчунца ийман диллина, вукхунца керстал до аша аьлла. ТӀаккха цо шега бехк баьккхинчохь цо элира боху: «Валлахи, тахана хӀара аят а, Ӏарбойн махкашкахь лелаш болу паччахьашна, царна тӀех чӀогӀа ду хьуна иза догӀуш», элира боху цо. Аллахьан шарӀангахь долуш долу хӀума цхьадерг къобал деш, кхидерг Ӏаддуьтуш бу уьш аьлла. Ай, полноценно Аллахьан шариӀат царна куьйгалла деш бац уьш, полноценно Къуръан царна куьйгалла деш бац уьш аьлла, хӀара аятан тафсир делахь шайгара бехк баьккхира боху цо, шайх Джибринс, рахьимахуллах. ТӀаккха цундела хаа деза бусулба стагана: «الإسلام دين كامل». Ислам, цкъа шеко яц, иза кхачам болуш дин ду. Цо цунна цигахь хьадалош далилана уггар хьалха аят ду хьадалош, оцу аятана тӀетевжина цул тӀаьхьа шадерг дуьйцу цо: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا», бохуш. Аллах Ӏазза ва Джалла ша шуна тахана шун дин кхочушдина, ша мел долу ниӀматаш а шуна делла, иштта хӀокху ислам динана реза хилла ша боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха оцу аятана тӀе а тевжина, тахана бусулба нахана куьйгалла дар цхьаьна, иза Аллах кхачам болуш, кхачам дин, кхачам болуш а вахьдиллина ду иза, ай нахана юкъахь куьйгалла дечу хенахь, ай закон ду-кх иза нахана юкъахь лелаш. Иза шариӀат бен хила йиш, хила ца магар гойту цо. Нагахь санна Аллах динера, оцу законаш юкъара, шарӀан юкъара цхьа закон хийцадахь паччахьо, я цхьа закон цо дӀа а даьккхина, кхидерг юкъадаккхахь, наха шайн хеташ дерг юкъадаккхахь, и стаг дин чуьра араволуш хилара, оцу меттехь шайх Ӏабдуррахьман Давсари шайгара бехк баьккхира боху цо, иза нахана дийца хӀунда ца дийцара ахь аьлла. Ткъа цундела тахана хаа деза вайна, куьйгалла дара иза Аллах Къуръанций бен ма, шарӀанций бен ма, кхин цхьанний агӀор хила йиш йолуш дац иза. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу Аллах Дала боху: «أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة». И нах бара хьуна боху, тӀаккха дуьнен дахар эццера цара эхарт меттана аьлла. Ай Аллахьан Ӏеса хиларца, Аллахьан Ӏеса хиларца цара деш дерг хӀун хуьлу? Дуьнен хӀума бахьана долуш бен стаг атта Ӏеса хуьлуш вац Аллахьан. Шайн дуьнен хӀума бахьана долуш, ахь, масалан, хьаэцалла дуккха а болу паччахьаша, Делан динца я шарӀанца, я Къуръанца хьукам ца деш болу нах, хӀунда ца до цара и шарӀанца хьукам? АллахӀан, нахана юкъахь и куьйгалла шарӀан царна хӀунда ца до цара? Дера ца до шайн дегӀан лаамаш хилар бахьана долуш. Шайна дезаш дерг шайн законаш юкъадаккхархьама, я керстанех куьйга кӀел бахана болу, оцу керстанех, керста нахана лаам баккхархьама. Царна дезарг лелош хуьлу цара дукха хьолехь. Тахана хӀокху дуьненахь лелаш долу хьал ду иза, суна схьахетарехь муьлхха хьекъал долуш бусулба стагана иза цхьа а къайлаха хӀума а дац иза. Ай шадерг хӀун ду, и дуьненан дахар эцар ду цара эхартан меттана. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس». Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша Мусан, Ӏалайхиссалам, китаб делира, Товрат делира. Иштта цунна тӀаьхьа кхин пайхамарш баийтира ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, баййинат, билгалонаш елира ша боху, ай цунна делла долу Дала, и муӀжизаташ, тӀаккха тайп-тайпана муӀжизаташ делира цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цомгуш волу стаг, цунна гӀоле яйтарца, велла волу стаг денвайтарца, тӀаккха хьоза дендарца, тайп-тайпана хилла долу муӀжизаташ дара цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла делла долу. «وأيدناه بروح القدس». ЦӀена хилла долу синца цунна иза чӀагӀ а вира ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Жабраил малайкаца, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха иштта хӀокху аято гойту хьуна, пайхамаршна гӀо деш хилларг иза Рухьул Къудус хилар, цӀена хилла долу са хилара, иза массарна а хилла хьуна. Ша мел болу пайхамаршца хилла ду хьуна иза, уьш ша пайхамаршна гӀо деш хилар. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم». ХӀораза шуна пайхамар веача, хӀораза шуна Дала пайхамар ваийтча, «بما لا تهوى أنفسكم», шу синошна ца дезаш дерг дохьуш. ТӀаккха аша хӀун дора боху? «استكبرتم», куралла йора аша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, пайхамарш Дала бохкуьйтучу хенахь, дукхах а болчу нахана ца дезара цара шайга деш долу кхайкхар. ХӀунда аьлча къаьсттина коьртахь хуьлуш хилла болу нах, шайн къоман юкъахь, масалана, коьртахь хилла болу нах, царна хӀун хетара? Шайна муьлхха пайхамар веача, шаьш оцу пайхамарна тӀаьхьабазахь, шайгара и паччахьалла я шайгахь долу и куьйгалла, шен карахь долуш долу дӀадер ду моттара царна. Амма цхьа а шеко йоцуш царна гӀолехь дерг дара, уьш пайхамаршна тӀаьхьабаьззехьара, Дала бохург цара динехьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна муххале а уьш нийса хилла болу некъа тӀехь а, и куьйгалли тӀехь чӀагӀбийр бара уьш. Иштта, масалан, Муса, Ӏалайхиссалам, Дала ФирӀавнана, цуьнан къоманна вахийтинчу хенахь даӀват деш, АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуша, цуьнан гонахьа болчу наха ФирӀавнас олуш дерг хӀун дара? ХӀара стаг, шу хӀаллакдан гӀерташ ву шуна, шу паччахьалла хӀаллакдан гӀерташ ву шуна бохуша, тӀе ца лоцура цара. Делахь цо аьлларг, цо цаьрга доьшуш дерг хӀун дара? АллахӀ цхьаъ вар бен кхин хӀума а дацара. Иштта ша мел болу пайхамарш хилла, уьш Дала бохкуьйтучу хенахь уггар хьалха АллахӀ цхьаъ варе нах кхойкхуш. «وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون». ТӀаккха цара элира цул тӀаьхьа: «قلوبنا غلف». Тхан дегнаша гӀап тоьхна ду. Тхан дегнаша дӀачӀагӀна ду тӀе гӀап тоьхна, элира цара. ДӀакъевлина ду тхан дегнаш аьлла. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون». Муххале а церан дегнаш тӀехь гӀап тоьхна дацара, церан дегнаш дӀачӀагӀ дацара боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна неӀалт аьллера, цаьргахь долу и керстал бахьана долуш. Ай, пайхамарш баьхкинчу хенахь уьш АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуша, цара и къобал ца дар бахьана долуш, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала церан и дегнаш дӀачӀагӀнера хьуна, царна неӀалт аларца. АллахӀ неӀалт аьлла волу стага, иза АллахӀан къинхетамах гена волуш ву иза. Ай, масалан, цхьана неӀалт алар, и бохург ду, Дала шен къинхетамах гена воккхуьлу хьо бохург ду иза. Цундела вайна ма-хаъара, бусулба стагана къаьстина неӀалт ала хьарам ду, мегаш дац иза. «فقليلا ما يؤمنون». КӀеззиг берш бен бац хьуна церах ийман дуьллуш, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, хӀокху аято гойту, и керста наха, царна юкъара цхьаберш, цхьа кӀеззиг берш бен ца хилар ийман дуьллуш. Къаьстина вай элча, Ӏалайхиссалам, даӀват деш волчу хенахь, оцу жуьгташах берш хуьлийла иша, я жӀарна Ӏибадат деш берш хуьлийла, цаьрга цо даӀват дечу хенахь царна юкъара ийман диллинчарах кӀеззиг берш бен бацара. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فقليلا ما يؤمنون». Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون». ХӀара элира вай, тӀаккха цара элира: «Тхан дегнаш дӀачӀагӀна ду, тӀе негӀарт вахарца». Делахь АллахӀ боху: «ХӀан-хӀа, – боху, – церан дегнаш дӀачӀагӀна дац, Дала царна неӀалт аьлла хьуна цаьргахь долу керстал бахьана долуша». Церах кӀеззиг берш бен бац хьуна ийман дуьллуш. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь вайна дийцинчунах, хьахийначунах вайна билгал долу, вай Ӏамал яр дуй, хӀокху аяташца Ӏамал яр. Иза ду, уггар хьалха, хӀора бусулба стага вай хьаха ма-дарра, Нагахь санна набахтехь волуш шен бусулба ваша валахь, я шен бусулба йиша ялахь, я йийсар бина уьш балахь, царна гӀо даргахь къахьега дезаш ву иза. Шайн аьтто балахь, шен даьхницани, шен ахчанцани гӀо дан деза цо. Нагахь санна, кхин дан хӀума дацахь, хӀокху цунах уггар кӀезиг дерг цу дайшка хӀун ду, иза доӀа дар ду-кх царна. Хьоьгахь аьтту бац-кх хьоьгахь царна гӀо дан, масалан. Я нахе, масалан, кхайкхам бан аьтту бац-кх. Делахь уггар кӀеззиг дерг царна деш долу доӀа дуй, уьш АллахӀе маьрша бахар доьхуш, и хӀума мукъана бусулба стагехь хила дезаш ду. И хӀума бусулба стагехь дацахь, цуьнгахь хӀу ийман хир ду цуьнгахь? И шен бусулба вашана сагатдеш ца хилар билгало ю, и цхьа а шеко йоцуш. Иштта, тӀаккха хӀокху аятах вайна Ӏамал ярх дерг хӀун ду? Вайн гонахьа болу вай бусулба вежарий, бусулба йижарий, царна даиман насихьат деш хилар, тӀаккха нийса дерг, бакъдерг иза къобалде аьлла. Шуна бакъдерг хезча, нийса дерг хезча, иза къобалде аьлла, царна насихьат деш хила дезаш ду вай. ТӀаккха шайна ца дезара аьлла, шайн дегӀан лаамашна ца дезарг дара аьлла, иза къобал ца деш, Ӏадда ца Ӏаш. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Оцу керста нахах бусулба нах тар ца балархьама, хӀораза а царна Дала элча ваийча, кхузахь вуьйцуш верг, даӀват деш верг хир ву-кх тахана вай заманчохь, царна даӀват деш, хьехам беш верг веача, хӀун дора цара? Шайна ца дезарг дуьйцуш, шайна ца дезарг, шайн синошна ца дезарг дуьйцуш цхьаъ веача, استكبرتم, куралла йора аша боху. Дукхах хьолехь адамо бакъдерг тӀе ца лацар, иза куралла хуьлуш ю иза. Ахь бакъдерг стаге дӀааьлча, хӀара нийса дерг ду хьуна, хӀара харц дерг ду хьуна, хӀара къобалде аьлча, и къобалдеш ца хуьлий, дукхах хьолехь и стаг къобал ца дар бахьана, цуьнгахь йолу куралла хуьлуш ю иза. Я и шен насихьат деш волу стаге йолу хьагӀ хуьлуш ю цуьнгахь. Делахь уггар чӀогӀа, уггар дукхах дерг иза куралла ю иза. И куралло бакъдерг тӀе ца лоцуьйту стаге. ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون боху, аша цхьаберш харц бора, цхьаберш байара аша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта кхунах хаа деза вайна, тӀаккха, вай Ӏамалах дерг ду-кх иза. Вай даиман хьахош зикар хила дезаш ду-кх: رضيت بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وبالإسلام دينا аьлла. Со, رضيت بالله ربا, АллахӀ сайн Дела хиларца реза хилла со, Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам сайн элча хиларца реза хилла со, ислам дин сайн дин хиларца реза хилла со алара, иза АллахӀ хьахорах азкарашах зикар ду иза, и вай хьахош хила дезаш ду. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم. Ай, да, кхул хьалха вай хьахийнарг дарий, даимана шуьга цхьа Дала элча ваийча, шуна ца дезаш долу хӀуманца аша куралла йора аьлла. Цундела вай куралла еш ца хилар, вайна цунах хьехам хилийтархьама, رضيت بالله ربا, со АллахӀ сайн Дела хиларца реза хилла, وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا, Мухьаммад сайн элча хиларца реза хилла со, وبالإسلام دينا, тӀаккха ислам дин, иза сайн дин хиларца реза хилла со аьлла, и дешнаш хьахо дезаш ду вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн дин тӀехь чӀагӀдойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн къинхетамах ма дохийла вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръанах болу кхетам боккъала хила ма-беззара нийса кхетам лойла вайна, кхунца Ӏамал яр лойла вайна. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.